Тузында итпеен тоғысты амды чарғы пастыра толдырарға килізер. Пу кирекке пір чыл артинаң на пирілче. Маңнанар ба ибірдегі аал чӧбі тус ла кӧзідер. Че пу сурығ хатығ турча республиканың пасха даа муниципальнай пӱдістерінде. Мында чоох парча сырыттарны пічікке кирердеңер. Андағ чирлер синеліп кадастровый учётха турғызыл парарға киректер. Закон хоостыра ол тоғыс аал чӧптері иңніне артылча. Андағ чирлер оларның холында. Ноға даа пу судха олар пирген, то что анда в правилах благоустройства прописано, что кізілер должны и благоустройством нимедерге, сырыттарны аарларға килісче. А если закон хоостыра ол не оформленный собственности и границалары тудылбаан, то анда и санитарный нормалар нарушаться полча. Аны прай идерге килісче. Аннаңар прокуратура позының тоғызын пілче так-то. Ибігдегі аал чӧбіне пис аал кірче, полған анда ла пос сырыттары пар. Кибірлі орындағы чон туған-чағыннарынзар киліп, чатчатхан чирлерін иптеп арығлап салча. Аал чӧбі сӧп-сапта чығҷаң орынны тимнеп пиріп, аны пір саңай сығар парыбысча. Турчадаң хара нымырхы кӱн алнынҷа чазын пакеттер чайылбас андағ орыннарда. Пу киректе сидік полбинча, чонны суранарға кирек чоғыл, че чир суриин орындағы ӱлгӱлерге пӱгерге кирек ле полар. Ибіг аалдағы сырыттар амғы кӱнге, пӱӱнгі кӱнге кадастр, государственный кадастр учётха турғыс парған. Вот пис кладбищенің, пис сырыттың пірсі пар уже. Анаң тоғыстар парчатхан Ибіг пилтіріндегі сырыттарның. Ам пу тусха сала тохтадыл парды. Анда зона, санитарный зона киліспинче. Но ол кирек, сағынчам, мының узарадылар. Сырыттарны пічікке кирер ӱчӱн асхынах нимес тӧлирге килісче. Ибігдегі аал чӧбінде иң улуғ орынны синнеп кадастр учёдына турғыс саларға 25 муң салковай киректелген. Анаң пасха паза тӧрт аалда сах андағ тоғыстар иділер. Чоғы бюджеттіг муниципалитеттерге ол асхынах нимес хорадығлар. Че пирілген тусха сайбағ на чох идіп, чахығны толдырарға пӧгін турғызылған.